Saluton mia caro amico, chi è farta, saluton el cituta mundu mia amico, bonan tagon mia caro amico, en mia lando mia caro amico, la lando lando, la urbo estas medalo, la bazero estas la kial artefacto popeto baginda salam amico. Nun mia caro amico, mi kun mia caro amico ĉi tie havas la fidas la bazero mia amico, estas la originalo artefacto mia amico por baginda salam. Tu vi fidas kial mia caro amico ĉi tie? Ne sur la ĉemizo, ne sur la semizo, hiero kaj la surbanon kaj la sordo, sed ankaŭ la dento mia amico estas la tre pli fama amico. Do amico ne forgesas amico vi devas kial la originala la ĉemizo en la ataco en la popolo muslimon popolo finacite havas la fidas kial la ĉemizo amico. Mi caro amico ĉi tie havas la tre plej granda amico ĉi tie. Do amico bonvolu amico venu en mia lando amico. Estas tre plej granda kaj tre plej fama. Dankon por vidi mia video ĝis la revido.